özellikle sıkılaştırma önlemlerinin devam ettiğine biz şahit olduk. Bakıldığında deprem oluyor. Çok şiddetli bir deprem oluyor şu anda. Çok şiddetli bir deprem oluyor. Çok şiddetli bir deprem oluyor. İstanbul'da hissedilen çok şiddetli bir deprem oluyor. Sakin olalım. Çok yüksek bir deprem olduğunu söyleyebiliriz. Stüdyomuzda çok derinden hissettik. Çok derinden hissettik. Şilan anneme ulaşabilir misin? Çok derinden hissettik. Çok yüksek bir depremin olduğunu söyleyebiliriz. Çok yüksek bir deprem oldu. 3.9 büyüklüğünde bir depremin ardından İstanbul'da çok şiddetli bir deprem oldu. Büyük İstanbul depremini bekliyorduk zaten. Büyük İstanbul depreminden sonra biraz önce 3.9 büyüklüğündeki Şilan, lütfen annemi arar mısın? Büyük İstanbul depremini bekliyorduk biliyorsunuz. Bir Marmara depremi bekleniyordu. 6 Şubat depreminden sonra, anne lütfen bana ulaşır mısın WhatsApp'tan? 6 Şubat depreminden